Kaunti ya Kisii asa mayanda no guichana okonene kwa nyarakoba gokoenekiwa sekenyoro kia bunyando imeya ebunge ya bonchari magiga ya abantu bane koenigwa abanyarza ko bagusira ubugima bwabo kubwateka no gwateka kumurero anene ase ekenyoro ekyo gati yabali banyarza ko bagusira ubugima bwabo no mongina bwengeyo abana baye babere nabo igo omoigwa oyo mabanyarza ko bagusira ubugima bwabo chitarike 20 cy'umutinyo nyarete ko bagugwe kati abali banyarako bagoikirana nabo igo korwa rambirambi yabo no mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati oibo igo onyarako gakorwa engora yabo gokia ase engeyo nabo igo koenekia buna serikali ya county ya Kisii nechiko bagekobeka emerobiri saina koenekia buna chigali chiricho kulimia omurero ecyanyarako bachigotoka asobwango nabo igo gokonya anene ebirengo bya omurero yogenda tokobo gwateka ime county ya Kisii Saki oito mangana maya Brighton makorera nyarako bagwikirana asomo yegoyo na gotwarikanira roboti rokubwatia amayanda na maliga nigabwate kenyoro kya bunyando yegotoka siwodi yabugiakomu ebunge ya bonjari county Kisii ekero mibere y'abantu bane bari kweniwa asensemeyo anene bari basirite kubatukana no muriro yonyarite kubwateka ase ensemeyo bari bekerana asa matangayo nigo barwe biriro byabo na gusaba munenya sanyaraga kwendera koremia bali batigara asinge yanene ekero mugaka bumucyo yanyarika gutigara n'umwana omoke mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati ngati yabaraye banyara bawikerana sensemeyo keranyarika batabuna serikali yaye nabera chikobeka kibe sensemo erigo chikuindera buna chigali cyo korimimerero ngotoka kirekire sub county ya county ya Kisii Nakitoza banyasai ibintu kirabo bya kiresa ba county osentunyo lega yokurerani suleka ne town ya bene yasai kawanja ikera tugende kitoko yarosebe municipality at least kere municipality tutake torre chigali chumuro choro chikonya Kaukwa na sensemeyo boigo nigaterune serikali yaye nigo yabekire muroberio yo chikwende kwinango korere ubagachi bwechiro yasuneka 20 million asensemo yubagachi bwechibara anachitaraera asensemeyo ya bonchari maraboba nanya tukande president kere epale so monto yore koros na ro kere ka ya ejection e contract yake to want the president igateba ya ro contract ori airane akore koros epale na boigo amacha abasobakiruka cy'abantu abanyacyaniri ababira n'ekipara cy'emaye cy'iciki cya batekoroswe bakirosa bataraso boigo mugabana niganyarira kuboria abateneri bechikanisa gusabirense ya Kenya anekero ubugima bwagendete gokonga gose bintu mbyonchoreri kero polesara yao tuyidore tunyare gukonya abantu ubugima bwa kongera edora rero kuru edora rero ya moja anasini na ine tusabirense yetu tumusabirende president neo torose umwanya gutoke toreka kitokorosese ngolipotere taseni Candice TV korwa sebunge ya bonjali redariane Brighton Makori.